Ukanti nabani na owenza ikhwelo lokuba uluntu lungathobeli imithetho ebekwe ngabasemagunyeni kufuneka ohlwaywe ngokwasemthethweni. Okuthethwe yikomishoni ejongene nezenkolo, amasiko, neelwimi kweli iCRL. Le komishoni ibongoze iinkokheli zenkolo nezomthonyama ukuba zilandele imigaqo ebekwe ngurhulumente ukuthintela ukunwenwa kwentsholongwane ye-corona. It's a spirit, warfare. So now that's why we came to a point that let's go and worship the Lord. I trust God more than the medical practitioner. I trust God more than a president. Ubishop waseThekwini ubongoze amalungu ebandla iSouth African Zionist Church ukuba aphume ngobuninzi ayokuzimasa inkonzo yePasika, nto leyo iphikisana ngqo nomyalelo wenziwe ngumongameli Cyril Ramaphosa ngecawa othe abavumelekanga abantu kuba nendibano eziza kuba nenani elingaphaya kwekhulu. Are you going to defy the president of this country? Yes. Izimvo ziyabethabethana emva kokuqhambuka kwentsholongwane ye-corona kweli. Bambi bakholelwa ukuba olu luvavanyo lokholo lwabo, ukanti abanye bakholelwa kwelokuba kufuneka bezikhusele ngandlela zonke. Ikomishoni ejongene nokuphakamisa ikhusela amalungelo ezenkolo, amasiko neelwimi kweli iCRL iphefumle ngalomba, yatsho ityityimpisela umnwe abo bazimisele ukutyeshela umthetho. I just want to remind all of them, whoever they are, this is not a time to compete with government. It's only one government. And the law has been laid down for all citizens to comply. Whoever is inciting civil disobedience against the law must take its course. Iinkokheli zomthonyama zilisabela ikhwelo likamongameli. We want our people to comply with the order because the limit is 100, and therefore we will be making a call to our people to say that the immediate members of a family in a case of a funeral must be the one that goes there, and very, very close relatives. Ukanti namhlanje belifikelele kwikhulu elinamashumi inani labantu abosuleleke ile ntsholongwane kweli kwaye kulindeleke ukuba linyuke elinani.